A hme pakhat in 12 tiang. A tlang Pathian nih Israel mi a zaangfah hna. Kan dihlak tein dir hna vial hna usih. A si khun ahcun Pathian nih a mi cu a hlawt hna a si maw? Si hrimhrim hlah. Keimah zong hi Israel mi, Abraham tefa, Benjamin phung chungmi ka si. Pathian nih cun a hramthawk in a thimmi a mi cu a hlawt hna lo. Cathiang chungah a ummi Israel kong ah Elijah nih Pathian sinah, Bawipa, na profet kha a tang i Bethel kha a hlawt hna. Keimah lawnglawng hi ka tang i hmanh cu tha an ka zelh, tiah a timi kha an hngalh a si lo mei? Pathian nih Satan ah a leh kha, Keimah caah mi 7,000 Pathian deu Baal a bia lomi kha chia hnu hna, tiah a ti a si lo mei? Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atu zongah hin a si. Pathian nih fa hna ruang i a thimmi tlawmte cu a um ve ko. A thimmi zaangfah hna ruangah a si ko, anmah tuahmi ruangah a si lo. Zeicahtiah Pathian nih a thimmi hna cu anmah tuahmi ruangah a si khawh cun a zaangfahnak cu zaangfahnak taktak tling lomi pei a si hna cu. Cun tah zeitin? Israel mi nih an kawlmi kha an hmu lo, sihmanhsehlaw Pathian thimmi mi tlawmte tu nih khan an hmuh. A dang ding cun Pathian auhnak kha an hna i a theih i Cathiang nih Pathian nih an lung a pinter hna ni nihin tiang hrimhrim hin an mit nih a hmu kho lo i an hna in an thei kho lo, a ti bang khan a si taktak. Cun David zong nih an puai i rak a fawi in sual sehlaw, hna sehlaw dantatnak ngaiin hna seh. Khua an hmuh khawh nakhnga lo an mit cu caw sehlaw, harnak an inmi thilrit tangah khun tluang kho hna seh, a ti fawn. Judah mi an et tikah an rawk taktak maw? Rawk taktak hlah. An sual caah cun pei khamhnak cu Jentail mi sin an phak cu. Judah mi na chuahter awkah cun Judah mi sualnak nih hin vawlei cungah thluachuahnak tampi an tluter i thlacam tein mi dang sinah Jentail mi thluachuahnak tampi an phorh hna ahcun Judah mi cu thluachuahnak cu zeitluk tiknak a ngan chinchin lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh.